Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mencoba untuk berburu burung tekukur atau mandar, ruak-ruak, ya apa aja lah, pakai unit Tiger long true glow. Kita coba nyanggong di area dekat rumah dan juga dekat gilingan padi. Mudah-mudahan ada burung tekukur dan juga dapat poin. Oke, sambil kita menunggu target buruan, kita sambil rokok dulu. Kita lanjutkan. Mudah-mudahan ada yang hinggap burungnya. Yuk kita lanjut. Yes, win.